lupadagakui. Aro ngo lupadorma, hém bulum tu kapé ngo gímoyékun. Diplina mé gímogekula, Dipandita mé gímogekula, Rupali Payeng mé gímogekula tu ngo so sound sé gémila moma. A few moments. যিটো মানে এতিয়া social media অলপ মানে অকাইলা পুৰা চলি আছে। ট্ৰলিঙে বুলি কওক বা যিটো সমালোচনা বুলিয়ে কওক, ai, édém মানে ilung. আৰু ফাৰ্ষ্ট বিষয়টো হ'ল কি যে ngoluk Rituri ba, ছেকেণ্ডত ngoluk আহি গ'ল আকৌ তৰুলতা বাক doyingko. So, édém nolu কেনেকে মানে kapé luyé édé bostu kídídém? Ngom homolosonané ba TMPK ba ngoluk sé Mising Youth Festival sém homolosonané ba trending lo duné troll dém ngo iné kídíré মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। প্ৰথমে ngo thank you bidung. Ngolum okola imurra dungnam agerém bulu mépa modungku, তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ। মই অন্তৰৰে ধন্যবাদ দিছোঁ। Édém misa lula ধন্যবাদ bimang. Ngo mélosin, Jonai tosin bulum ধন্যবাদ দিছোঁ। আজিও মই ধন্যবাদ দিছোঁ তো nok চেনেলৰ জৰিয়তে বা nok গোটেই চিষ্টেমটোৰ জৰিয়তে। মই এইকাৰণে ধন্যবাদ দিছোঁ যে nolu ngolum okaiko agomém mépa motoku, যেনে ধৰক ট্ৰেফিক প্ৰব্লেম। নিশ্চিতভাৱে ট্ৰেফিক প্ৰব্লেমটো আমি কণ্ট্ৰল কৰিব নোৱাৰিলোঁ। আমি 1 লাখ জনসাধাৰণক এক্সপেক্টেশ্যন কৰিছিলোঁ, কিন্তু 3 লাখko gíyé émna kintomang ngolu, aro agom dém lu. 3 লাখ মানুহ উপস্থিত হ'ল কাৰণে, তাৰ কাৰণে আমি ক'ৰবাত আমাক বেয়াকে কৈছে, তাৰ কাৰণে আমি অন্তৰৰে ধন্যবাদ বিচাৰিছোঁ আৰু তাক ngolu অহাবাৰ শুধৰণি কৰাৰ কাৰণে চেষ্টা ইতিমধ্যে কৰিলোঁ নহয়, ইতিমধ্যে আমি তাক আলোচনা কৰি গভৰ্ণমেণ্টৰ ওচৰত আমাৰ আৰ্জি আমি দাখিল কৰিলোঁ। তো এইকাৰণে ngo এই যিটো ভাল, ngolum সমালোচনাটোৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Édé ainé agom émna. Odokké akki dugala tomang, dugala ma lamté dupakkang, traffic problem dokki, তাক শুধৰণি আমি কৰিম বুলি কৈছোঁ। আৰু kapila bulu gíala motoman édém kamomala ngolum ajjoko ngoluk bíro bírmang gédung, তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ তেখেতসকলক, édém ngo mépa monam légangé। আৰু noluk জৰিয়তে ngo bulum ক্ষমা প্ৰাৰ্থনা বিচাৰিছোঁ যে ngolu hémpiné ainé অনুষ্ঠান, ঐতিহাসিক অনুষ্ঠান, য'ত অমিত শ্বাহ উপস্থিত আছিলে। অমিত শ্বাহ মানে ngoluk 42 বছৰ আন্দোলনৰ শেষ টেবুলটো, বিভাগটো, এইটোকে গৃহ বিভাগ বুলি কয়। আৰু সেই গৃহ বিভাগতে ngoluk six চিডিউলৰ আন্দোলনৰ শেষ সমাপ্ত আলোচনা হ'ব। আৰু bík এই ঐতিহাসিক দিনটোত বহু জনসাধাৰণে, বিশেষভাৱে নিউ জেনেৰেশ্যনে ইয়াতে উপস্থিত হোৱাৰ কামনা কৰিছিলে, আমি তাক সফল বা বাস্তৱ ৰূপ দিব নোৱাৰিলোঁ, তাৰ কাৰণে ক্ষমা প্ৰাৰ্থনা আৰু bulu ngom mépa monam légangé thank you bidung. Ngo oinu légang bimang. Édém ngom thank you bulukkolopé. আৰু যিসকলে আৰু বিশেষভাৱে সমালোচনা কৰিছে, Ritori ba mé Abutani kommangai bí national figure, bík kémpin taniyém kapé édém pimoton, ai, édém imo pamanam mangai émnam agom dém ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু édém ngolu নিশ্চিতভাৱে édémpiné অনাকাংক্ষিত ageré next time kolokké imayé émna ngolu দৃঢ়তাৰে আপোনালোকৰ ওচৰত আমি জনাইছোঁ। কাৰণ bíkké program dungai 30 tarik yumédém function é. Kintu bí gído 29 tarik do. 29 tarik do ngolukké Diplina bí mopé émna ila dungai, Rupali Payeng bí ipé émna, mopé émna, Chandra Patgiri bí mopé émna slow do dungai, yumédém bulukké dungai. To bulum lapak gela ngom sound check bipé lagidag émnam agomko bulu ngolum luadagai. Émna ngolum committee lok, bibhagiyo committee lok, cultural cell lokké ngom lupadagakui. Aru ngo lupadorma, hém bulum tu kapé ngo gímoyékun. Diplina mé gímogekula, Dipandita mé gímogekula, Rupali Payeng mé gímogekula tu ngo so sound sé gémila moma. To moi ngolu cultural kukém ngo jonaika je, bulum luto, yampo Amit Shah ji gíyé, 30 tarik do. Bí 2:30 bojat gípagéku, 3ta rokké ngokké stage dé khali dak, 3tar pasot যিকোনো এটা সময়ত আপোনালোকে ngoluk lédulo, ei, sound sé gém ilangka émna ngolu lupangka. To bulu manitomang émna, odokké bulu gíyéku émna gípakkang karon, ngolukké green room sin kamang émdak, ainé ukum dungko sin kamang émdak. Aru ngolu lubika je ngolu Dibrugarh lo duta émna luka, aru Dibrugarh lo bulu dungka émdak, ngo pasot do tatbek dungku, olo dungka émdak. To তাৰ কাৰণে édém mépa monam légangé sin ngo ধন্যবাদ। কাৰণ এইবোৰ বিতৰ্ক নহয়, এইবোৰ আমাক অৱগত কৰা। আৰু মই আমাৰ স্পষ্টীকৰণ আমি ইতিমধ্যে জনাইছোঁ। Ngo karon ngolu protektu program no ngolu Abutani ké bírralok ektangko singer ém gokdo. Eibar duitangko gokta. Ratan Brothers aru eibar Ritori ba. Ngolu sports carnival do Devi Dangu mé gokka. Odok agot do ngolu Suran Mugli mé gokka. Joabar ngolu so Mising Youth Festival so Dobom Doji mé gokka. To ngolu protekbar ngolu Abutani ké ommangé ngolu Abutani ké bírrangém jonsugela ngolu agerém gerdo. Okol Abutani ké goan mommonam bírrang nohoi. Sé soitangko ukum dung. Soitangko gíangkoté ngolukké, Soitangko Abutaniké ommalok Soitangko ngolukké kumtonnan, luta dé téla front é dung, gate tok front é. Sé Soitangko Abutaniké ommalok kumdung. Hokai bí kinman kíríd kinma দিব পাৰে, hob gíkímang bel omolsonan kírídé. মই জনাব বিচাৰে, এতিয়াও এই ঘৰবোৰ আছে। Noluk জৰিয়তে bulum আমন্ত্ৰণ কৰিছো। Amontron dunna, so kapotok, kinmapé green room kamangai, are Amit Shah kémpin tani dé gíné green room ko, monam jaga do green room kamang. Édé ako Rito Ribak lunam agomma. Édé bí manager dok lunam agom émda. কাৰণ definitely Rito Ribai এনেকা কাম নকৰে। মই noluk, ngoluk জৰিয়তে bulu Mising agom appíngé tattinda Abutani gommang. Ngokké bíro Rito Riba bérémpé ima, ngo kindak. Moi asin som gakkigel ngo ludung. Karon Mising ukum so, Adi ukum so gísal tetpoto émnam dé Rito Ribai ketiyao gil ngom opoman to émna lumang. Are bík manager kírídé ludibo pare karon bí Abutani sok ukum sém sanggar kya hai, ye nahi janta hai wo. Uska manager. लेकिन सांगर क्या है, रितो रिबा जानता है। तो ये गलतफहमी रितो रिबा ने नहीं कराया, उसका मैनेजर और मेरा भी कोई संगठन का लड़का उस मिसक्लैश को लाया है। उसके लिए मैं सॉरी तो नहीं मांगूंगा भाई, मुझे तो पता नहीं था ना, मैंने तो 30 तारीख को बुलाया उसको। 30 तारीख को अगर दिन में भी, अगर सुबह में भी मेरा और उसका मैनेजर मुझे बातचीत करता रहा, तो मैं उसके लिए, मैं साउंड चेक के लिए स्लॉट दे देता। लेकिन उसने रात में 10 या 11 बजे वो टाइमिंग दिया हुआ है वो लोग। उस लोग ने बोला है कि रात में मुझे मेरा जो इनवाइटी, मेरा सिंगर था 29 तारीख का, उनको हटा के बात करो बोला। अरे ये गलती बात वो मैनेजर दी था। Rito Riba iman ngo kindak. Karon Rito Riba mé Adi ukum do duto émdorom, Galo ukum do tetpoto émdorom, Galo ukum do ké bí gídokune. Galo ukum do konamé bí. Ai, Abutani gommangé Mising ukum do kapil gísamang émnyen. Kintu édé akon dé manager dé Mising ukum dém kinma malang. Hé Mising ukum sém kinma, au gísangkíma. Okolai lok manager ko émdang na, Hindi भाषी ko. तो मराठी। तो क्लैश उसने करवाया। उसके लिए मैं रितो रिबा को आने वाला साल डेफिनेटली बुला रहा हूँ। मैं खुद बात करूंगा। Ngokké aíké bírrangé, ngokké Abutaniké bírrangé, ngo खुद बात करूंगा, उससे बात करके मैं आने वाला साल उसको मैं जरूर मेरा यूथ फेस्टिवल या मेरा स्पोर्ट्स कार्निवल में बुलाने का काम करेंगे हम लोग। Ngolu odok légangé thank you bidung, যিসকলে আমাক সমালোচনা কৰিছে। আৰু কেইটামানক মই ইয়াৰ পৰা nok জৰিয়তে ngo lupadung. TMPK ém luyésuyé. Aimanam dém lupotutok. Odokké TMPK ém aima aimam no lugela. No lugela. Aipé no Facebook do no ai okkom dangrém views like panam payam mémuriyé. Karon TMPK 2000 ko je hot volunteer ikané, 10,000 ko je ko konéngé 5 din ko yummapé bolo hok practice ém lereli sello ya dum dum man kamun sunam oi nitom anu nitom. Lotta soman. Ai gumrak. Ikané, édé kokri dé, émumpé main. Youth festival dé aimang. 10,000 ko konéng kírí dé aiman émpé mílo. 1 lakh ko konéng je, selection camp do tinimang ko dunggela, ancholik selection camp do gígela, sopé finalist 10,000 ko gíkané. Édé kokri dé min aitoman émpé mílo. 6 lakh ko tani ho gíkum sokare min aitoman. No hob gíkkeimang ngo ako okolai lokké AC room lokké dunggela aimapé luyé. Are, ngolukké formal meeting é Deobar do dung, TMPK lokké. Extended executive meeting Deobar do dung. Deobar do siddhanto layé ngolu. Siddhanto lagel kapi karon nong no érémpé ludun. Édém ukum do magel ngolu lupo suka bugi. Édém ako amme ludak dadagiri dubo émna loge loge luyé. Dadagiri ma. Tatbegi malang kapila ludun aimapé lu. Tatnam dé dadagiri é. Dadagiri. Oh, tat ma, ma, tat. Are, bhai, tatbegi malang. Ngokké bíro. Bí okai ko lumurto. Ngo tatbegi, malokon no Deurighat gínan lamta himang émdu. No mokai lukalang ngolu. Loge loge ngolu MLA ém gíanggela lamta sém ngoluk tem na. Bíroké video dokki ngolu gígela ludung. Mépa modung malang bígom. ये खराब चीज है ना, नहीं है भाई। Édé ainé ngo mé. Ngo mane traffic jhamela dung, ngo mépa modung, তাৰ কাৰণে ধন্যবাদ। Ngolu ko koné hob gíla tomang, gípíla tomang, yupla gílat bek dungku, aima bikang dhuliyé lendung. Sorry. অহাবাৰ চেষ্টা কৰিম নিশ্চিতভাৱে। Hokkídín bottan onusthan ko iyela, ক'ৰবাত নহয় ক'ৰবাত ডিফেক্ট থাকিব পাৰে, তাক মনত পেলাই দিয়াৰ কাৰণে ধন্যবাদ। কিন্তু émumpé আঙুলি দেখাই gela, alag lag gela, luyé, ngolu ahop duyé, bhai. Ahop duma ngolu. Bí জবাব দিব লাগিব আমাক TMPK। কাৰণ নিউ জেনেৰেশ্যনৰ 6 লাখ মানুহ ইউথ ফেষ্টিভেলত উপস্থিত হোৱা মানুহে ওচৰত তেখেতসকলে জবাব দিব লাগিব। Odokkémpé ém aiyan agom dém lubiso. অসমৰ অন্যান্য জাতি জনগোষ্ঠীয়ে ইয়াত এইবাৰ 30% অন্যান্য জাতি জনগোষ্ঠী 6 lakh dok ara dokké gíkaiba. Édém mépa. Dibrugarh, Jorhat, Golaghat, Tinsukia, Lakhimpur, Dhemaji, Majuli, nokké up to Sonitpur, একদম গোলাঘাট bokkébo অন্যান্য জাতি জনগোষ্ঠী ইয়াত উপস্থিত হৈছিলে। আৰু এই জাতি জনগোষ্ঠীসকলক মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ আপোনালোকৰ জৰিয়তে। Édém ekbarok ধন্যবাদ bipoté émto bulu. YouTuber édé gíkan. YouTuber, Outlook. Indore bokké gídung, ekdom, kaibí. Nabin Sharma. Nabin Sharma bí okkon ajo khusuril kapo tomto. Oi, oinu kapé ai aidop ludun. Nolu aimanam dém basi basi la. Mama basi basi ludun. Aidak. Aimanam dém sin দেখুৱাই দিয়াটো ভাল। ট্ৰেফিক ঝামেলা aimang ai. Aidak ধুলিয়াই aimang édém ধন্যবাদ জনাইছো তো। কিন্তু আকৌ okolok budget pé pali kan bhai, no okolok budget dém pangkan, édém doululo tani tau pota. Doulung tani tau gela lulangku émdung na budget dém. To North East tok tanié ekdom Nagaland bokké so stall ikap gídagai. Buluk ethnic food. Tíngkangkai. Ethnic food iyat. Ekdom okkai Manipur bokké, Nagaland lokké, Mizoram lokké. Are bhai, Meghalaya, Sikkim. Ére video ngé déngap lagla dung anyi supanam noluk, যিসকলে উপলুঙা কৰিছে। ছিকিমৰ পৰা আহি মেলি ইয়াক মিচিং ৰেঙামক thank you কৈ গৈছে। নাগালেণ্ডৰ পৰা আহি thank you কৈ গৈছে। Instagram dém khulil katom to. Ei. No kalu bana. Ngo tu irim dungku baba. Duli daga aida. Kintu édé Nagaland olok stall bikapé gíné ngoluk bíro bírmang kírídé. So 7 din ko dungai buluk kap duli toma. Ngoluk édé AC ara do dunggel gílen né kírí kap duli kan na. Aro duli aida duli manisu tu moi. Kintu nolu hupak sin homolosonal duye aro TMPK kalígla duye. Édé Isor ké télé, taye to okkai bí Rabon bí bhag কৰা নিচিনা হ'ব এইটো। Sir, ngoluk Seven Sister do kiman jonogosti ngoluk সংগঠন guncukan? Sob North East ot édíko সংগঠন dungan, অসমত আছুৰ পৰা আৰম্ভ কৰি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ, এপছু, সোণোৱাল, দেউৰীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি অৰুণাচল tok Abotani, Nyishi ngoluk bíro bírmang taginé, মণিপুৰৰ পৰা, নাগালেণ্ডৰ পৰা, মিজোৰামৰ পৰা সব ছাত্ৰ সংগঠনে ইয়াত উপস্থিত হৈছিলে, গমেই নাপায় এখেতসকলে। আমাৰ Forest Man of India, Jadav পাহেঙে ইয়াত উপস্থিত হৈছিলে, গম নাপায় এখেতসকলে। Nok édé, Oinitom Doksiri, ngoluk Toraboti baideu. Toraboti baideu bí yayo bí. Sé 10,000 ko কলা কৌশলীকে প্ৰতিযোগিতা কৰিবলগীয়া সেই কম্পিটিশ্যনটো ইনগ্ৰেট কৰিবলৈ আহিছিলে, kinma bulu, édém bulu. কেইটামান একজনে গান গাব নাপালে তাক লৈ বিতৰ্ক কৰি আছে ভাই। Napai émdung na. Karon Torulota baiké agom dém lugela, okolai viewers papé méyo, Torulota বাইক আমি সন্মান কৰোঁ। যেনেকৈ আমি তৰাৱতী baimé, Toraboti yayomé ngolu সন্মান কৰোঁ। Posum Gojen Noromé আমি সন্মান কৰোঁ। Ei, Oyapun Ganesh Pegumé সন্মান কৰোঁ। তৰুলতা কুটুম বাইদেউকো আমি সন্মান কৰোঁ আৰু কৰি থাকিম। তাক লৈ বাইদেৱে দুখ পাইছে বেলেগ এটা কথাৰ কাৰণে। Sokai bí bím aimapé ludung émna, okolailo Facebook lo bidung émna dém bí kanggela. Bím sin ngo অনুৰোধ জনাম। Bai, আপোনাৰ মোৰ phone number dung. Ngom direct pé message bilada, phone ém jodi ila to, imal সময় katomba ba ngo receive toma mílo. Message ko bilada ngo loge loge nom return na phone yeku. No ukum dém ngo gítak, nom gokkap gítak. Aru no ngoluk closing Golden Jubilee TMPK lok. Sumoni bo, Gogamukh bo no, oimokapé gíka, ngo gokkap gíka. আৰু অনাগত দিনতো তেখেতক আমি মাতিম। আৰে ভাই, মিচিং সমাজ নিশ্চিতভাৱে bík আদৰ্শ লৈ ngoluk হাজাৰ হাজাৰ কলা কৌশলী আজি bím আদৰ্শ হিচাপে লৈ গান গাব ওলাইছে, নাচিব ওলাইছে। Bím কিয় আমি অপমান কৰিম? কোনোবা দুজন মানে অপমান কৰিব পাৰে, এৰে video views লেগাং ইনে কৰিলে। কোনোবাৰ নাম মই ক'ব নিবিচাৰো কোনে কৈছে। মই গমো পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। Édémpé lugela ludung émda. Baimé ngo noluk জৰিয়তে অনুৰোধ জনাইছোঁ আৰু আহ্বান জনাইছোঁ। Ami agom tanparo agot do, at least Guwahati City Committee ba, Cedric bí dangmín nadung. Bím tu komse kom phone ekta kori meli, édémpé luka émda, okka émna, khobor kar lapo tong émdun na. Ngokké édé অনুৰোধ pak. Lumur dune nai? Lumur ma, lumur sir. Lumur mai? Ngolu Sedi Melo ma ményí yamílo. Okologe bí pala édémpé ludu song Sedi Melo ményí mamílo, ményí yamílo ményíng Sedi Melo bí kapil goho gogyan. Odok kídíng sikir do besarai ké Sedi Melo tetgela, télé. Adi ukum to tetgela, okai to, Nisi ukum to tetgela, 2 ঘণ্টা পাছত ইয়াত প্ৰগ্ৰাম কৰিছে। Bík যি অনুৰাগীয়ে এইবাৰ কোনোবাই কোনোবাই kapil édémpé ikan émna médumílo, আমি তেখেতসকলৰ অনুৰাগীক আমি ক্ষমা প্ৰাৰ্থনা বিচাৰিছোঁ। আৰু আপোনাৰ এই অনুৰাগীসকলক আমি নিশ্চিত প্ৰদান কৰিছোঁ, অহাবাৰ bíkkémpin talented, Sedi Melo kompin talentedক আমি সন্মান দিওঁ, দি আছিলোঁ, দিওঁ আৰু অনাগত দিনতো দিম। Baimísin biyé, bímsin biyé, যেনেকৈ আমি ৰুণজুন পেগুক সন্মান দিছোঁ। Runjun Pegu mé bikai bimai? Bika, bika. Ngo inongém bimaje. যেনেকৈ অসমৰ গৌৰৱ আমাৰ okkai mé, Lovlina mé ngolu gokkané. যেনেকৈ নৰ্থ ইষ্টৰ গৌৰৱ, ভাৰতৰ গৌৰৱ, পৃথিৱীৰ গৌৰৱ, আমাৰ মীৰাবাই চানুক যেনেকৈ মাতিছোঁ, আমি ৰুণজুন পেগু mésin goktak. আমি আমাৰ কেইটাক এৰি মেলি অকল oinongém gokkam na okai okai lupé médung. Lovlina mé, Deeplina mé kapil gokdang? Ngolum gongmang. আৰে আপোনালোকক আমি সদায় মাতো আৰু মাতি থাকিম। কিন্তু কাৰোবাৰ ফেচবুক পোষ্টত কোনোবাই লাইভ কৰি মেলি কিবা এটা কৈছে, একদম পিক আপ কৰি মেলি আকৌ আমাক বেয়া কোৱা, আমাৰ কোনোবা সঞ্জীৱ দলে ngok cultural chief, ngolukké okai cultural secretary Ridip Regon. Aimang émpama émdun na. কাৰণ bínyik চিঠিতে আপুনি এবাৰ আমাৰ ইয়াত আমাৰ প্ৰগ্ৰামবোৰত গান গাইছেতো। Aima émpamang. তাৰ মাজত কিবা ভুল ভ্ৰান্তি থাকিব পাৰে। থকাটো স্বাভাৱিক, মানুহ মাত্ৰেই ভুল। কিন্তু কমিটি ko ngolukkésin dung, ngolumsin ekbar ko lupa polang émdun na, noluk জৰিয়তে মই জনাব বিচাৰিম। Nolu jitu ngolukké Tilok Doley sir ké jitu youth festival lo ngolukké tíkko ba akon ma goktoma, gari jam kang, hompurno agom nolu taddegamai topé. So, édémíng sir bí silo clear bido, horokké silok video sém bajok arai gemabo, hogolok marubo, horokké anu anu video update nolukké píngatul diyé. Subscribe bilang, share bilang. Thank you so much. Mising réngam, írroi.